aastaseks. Ja lavale tuleb 8 võistlejat, number 14 Anna-Liisa Keskküla, number 15 Elena Kesenko, number 16 Astrid Suborov, number 17 Margarita Sumarov, number 18 Lisette Hansmaa, number 19 Eva-Lotta Kakerman, number 20 Sofia Kapalova, number 21 Kadri Eskor. Tüdrukud, palun avaldusmise eest. Veerab pöörab paremale vabalt seis küljelt. Veerab pöörab paremale vabalt seis selja tagant. Veerab pöörab paremale vabalt seis küljelt. Veerab pöörab paremale vabalt seis eest. Siis enda ees võistluskategooriat.